Ai sekali tu kitai begulai enggau Apin siku penyanyi ti bilang kitai Iban. Okey nyadi ditu kitai ba rumah Asanu berapa madik? Nombor empat. Nombor empat. Nama kitai bisi jual ditu? Uh, jual panggang babi. Panggang babi, umai bisi. Ke baru diberi gading ngagai aku tadi nama nya? Sate babi. Sate babi. Kelimpah ari nya bisi utai irup. Utai irup ke digaga lemai tu nama nya madik sebut dulu? Kalamansi. Kalamansi. Nyadi diatu kitai ka meda baka ni chara ngaga kalamansi ari Mister Apin nya iya. Okey. Diatu kitai nama tu uhh sigi jamin kitai takar-takar dulu lah neh. Okey. Okey. Nama tu nama tu tadi kalamansi. Kalamansi ya. Okey. Ni pemayuh iya. Rahsia nya. Bisa takar. Okey, bisa takar. Okey, okey. Nya pemayuh ya. Pemayuh nya. Okey, okey kalamansi. Okey. Nya. Ah, orang nya tadi. Soda. Nama? Soda. Soda. Ah, cukup ya soda tu. Soda. Soda ya. Soda. Campur soda, campur kalamansi. Orang nya tadi digusek. Digusek. Ah. Soda, nasi gi bupuk ina mah dek. Ya. Hmm. Oh, nya mah. Okey, simpan dalam jak. Okey ditu um arak arak pandu. Ah, kita nyimpan arak. Ah, nya iya. Arak pandu. Okey, arak pandu. Okey, simpan kia. Ah. Okey. Ah. Nyadi nganti kita ka nyepi kalamansi digaga Mister Apin tau datai kita au. Nyadi aku nyudah nyepi kalamansi tu tadi. Cukup nyamai, campur mineral water. Campur mineral water. Hmm. Girau dulu. Barunya baru kita nyimpan ya. Ais. Ah. Simpan ais. Yes. Okey. Simpan ais. Hmm. Okey. Okey. Ya ya. Tembok satu kalamansi. Tak ada tembok lah. Tu meh kalamansi dirok lemai tu. Ah nya ya. Cheers bro. nya ya. Kita ngirok kalamansi. Okey. Kati saya made. Ah kita kita dulu. Ah okey. Ah kalamansi tu ya satu jak tu. Yang berapa yang po? Ah, rega yang nanti dijual itu harga RM15 aja. Okey, cukup murah. Tapi paling mana ya fashion kalamansi itu bisa campur dengan mint. Bisa campur mint eh? Bisa daun mint. Nanti ka meda yang mana agi lah. Oh. Okey, campur mint. Okey. Nanti kita akan datang kita sekali lagi. Dini no lokasi tu? Uh, lokasi aku ba uh, itu uh, ba Imatudan. Imatudan, stall nomor stall nomor 4 ba uh, tan 16. Tan 16. Nak jauh hari Imat nyin Imat. Ah, kitu okey. Ya. Okey, datai kitu. Okey, nama bisi tadi sekali lagi sebut panggang babi. Bisi panggang babi, bisi uh, dengan ya namanya sate babi. Sate babi. Ya, pala babi. Pala babi, perut babi bisi. Beda umai pun bisi kak. Uh, beer bisi. Ya, bisi. Umai bisi. Bisi, bisi. Last but not least is kalamansi. Okey, ira bro, ira. Ira madai, ira madai, bah. Cheers dulu tu. Nya ya. Okey. Okey. Okey, macam mana? Kalau masih, dia kagak pada kita apin. Bang, tudan. Kimat Miri. Datai kita. Ngirup kalamansi. Wan go meh. Wan go nah. Wan go. Ah. Wan go. Ya. Eh. Ah. Dah, semua dah cheers. Okay. Cheers. Oh.